Lo folo fatum fatalo fatu le tautua le EFKS TV2 i le mai mo mai le tunu pele Samoa. Se lava le vaenga o lo tātou tunu fa pe foi le lalolangi malunga lo penga te whai langi o māua mai ei o mātou siu leo, mātou te o folo fatu. Mā lo le langi mā lo le soi fomaua, i en whaftaia le lo fo le tua o tātou whei lai i lunga o peau nganu le ea. Whapoponga le tātou por kalama o le youth debate, lua afe, lua tasi. Nei por kalama o le salolo na lima le reo tu sanga talo na whanga solo, i le aunga o aute ma le wha moe moe. E wha mapu e mai ma wha o Sofia moe ngā luanga i whina ngalo tupulanga telavou. I niso ma tā upu, i o le afoi tātou te pale pale alunga i le rivai tau le soi whanga. I le whewhenei ia e whiawhia whanau lo atu le tātou au waa ia mo autalavou ua lautongia mo le whinaunga lo na tolu le nei a le motu nei upolu. O le tūlango lango ia o le ua sila mai mo le tātou tudu o le ua sasao tuai tama mateina le autalavou a le EFKS i SALEILUA i Whalealili. O le tūtate ia o le ua alo mai ei i le tolo i MULINUU, ia le sao le utelavou a le EFKS i MULINUU. Lau Faamisino, le ua whalepa o lātou sa i le rea fiafi, sunga le whaiwhau ia korseta, se mau ia tavita, o le sunga mulipola tua foe, ia whapefo i le fionga tapua i e tuale, ia i lātou i o lau Faamisino, o le a lātou mata i tuina, le whanga solonga o le tātou ngā ruenga. Si se foi whaftai o le tātou langolong sua le tautua le SEP, ia i Samonei, māntunu e mamao, ma le tele lao kampani ma pisinisi ma mta ngā ruenga, le ua tāpena ina whaailonga, mo i lātou o loo tau mwhai, ia maa wai le nei polkalama. Au tua le whiawhi le nei, au tua le whawhinaunga, o le fesili, o Mativa Samoa. O Mativa Samoa. Whai mai le tūlangolango, i oe, te le Mativa. Whai mai le tūtate, le ai, e le o Mativa. Le la ausi le mai moa ma le sila. O le asa whaoti le utu le whai mea, i tupulanga telavou. Ia lato suenga, ma lato sa i linga. Ai fai lau Faamisinonga. Po o fea lea li lifa iai, ma ta oto iai le saolo tātou tunou. Ila lato lava whato whala. Inga tauno whamanatu Samoa, aua nei ave seseina ta penanga tupulanga telavou. Tele o tausanga, ia ua tau le pua malafo nisi, o whape mai. Ai o mea lava i olo o soi fua, ma ola ai au telavou. Le ai, tauno whape atu, o le autu o filifilia, mo la lātou whinaunga. A tonu e o lātou whinaunga loia, peitai. Wa le lifa ia lātou tāpenanga, o le whina wina o le manu malo, i le nei whawhinaunga. Ia, au talava ue, alo maia. Nā ana toi whamana tuatu o le longo mua, ua whao minute, toi tasi lo minute, ma e alo taimi. A tāla longo mua, whamole mole, ua sain mai le moli awala, ua te tau ma wala lata ina e tū. O le longolo na lua, ua te tau lona e whamarae. Ia, o le whaalinga lea malangang whaalalo, la whatu le teitai o le tūlangolango, i lau wholasanga, ia, ma whanga solo le tātou ngā ruenga. Le whewhi malangang whaalalo. I le suafa man malo i Jesu Keviso, ofo alofa mwhatalo whaatu, le au talavou o SALEILUA Whalealili. Pa ia lo whasausaunga Samoa, a fia ia fionga i Faamisino, le fofonga le pokalami, ai mai se le tūtite e mai MULINUU. Fia whailolo mātua au waa, o sa au nia tau le taua, ma faufonga le neia fias. O au nei o olive leilua o lo mātua taitai. So sa anga le pasi, lo mātua sui lo na lua. Ma le susunga ia faitala, lo mātua to'o, mut. O le au tua le nei finaunga. Ua Mativa e a Samoa. Ua Mativa Samoa. Mao se mata upu matua i oe, matali tonu. Ma lango ina.
le moni ma le whaamaoni i oe wo mativa Samoa e tolo ni vaenga te tele o mātua au maia a toa e ma whaamaumaunga e sanga whaamautu i nai pea i oe ua mativa Samoa i lona tamau a inga ua mativa Samoa i le vāwhialoa ma ua mativa Samoa i le whaaleanganga e tala no lo i le upu mativa e matino lava ua pito tasi la tātou wa ai i tamau a inga matupe peita e leo le pumo mo le nao le wa ai le nei au talavou i le whauinga ina o le upu mativa awa o le mativa ua uti ma le lava lau whasoa ma ua e le au sia tapulaa mo mia e te ola i aso uma o le ala leo le wa ai ma le alofa awa o haawa upea le si tia ma le si pea o le tau o le soifuanga wa nei e leo se mta upe tau whailo awa o moli mau Samoa ilo na o tele i le tūlanga o le si tia o le tau o le soifuanga tai masina ma si tau o loa ma au nanga ai sa valia ma au tau sanga pato a mauan si tanga o totongi o tangata whainga luenga o le ala lea mātou te mori mawai ua mativa Samoa ua o tanga tāle soifuanga o le mawhai o na e whawhanga lo a inga ma wha atupe au nanga mo mia ai maisi al wha o ngaina o nei whanau wha au pēl si tio o loa ma ua fia o onga ai le sio manga ma ua au sulu nei o tātou tangata e saili se vai fo e tau i lo tātou mativa o le ala leo le whaatupula ia ma le toa tele o le atunu o au ai e whai o lātou long au au matitiva nei o tātou tangata i wha maunga le nupi wha e silia ma le iwa 10% o tangata whaisau whanga o lo long le nupi wha o se mta upe le tau wha iloa au ai tofu lava oe mau ma le long ni o le nupi wha ai ase va inga fa moiloto le lo lofi ato le atu nu tumu i MULINUU tau sa ili ni avanoa ia vangoa fa vai taimi ngaluenga fa vai taimi ma fa le anga ina i me to tino le kalesia o lo iaio ai se alava wona una wai tangata yo ai au ngai tasi le fa moi se o le lava mativa o le mafai ona fa o nga tamaiti ma ua mativa ma sai tulo o tatu tangata ai fa pena fo Samoa lo na tete i lona tamau a inga awa wa moli mawina ele ofisa fa maunga wasilia male tasi piliona ele ni miliona wasilia male tasi piliona wa nofo ai talafu ai Samoa ia tunu e fafu ai se alava o sona fai ia ai talafu wo lenga fatia o tatou tupe maua ona fa atino ma fa tupe o tatou manaonga ili pote activitas su fate se malua felu sfulu o fatu pula ia tangata a isi le taulanga ma fa na wo lo fa tau savali o loa il taulanga ni ata va ai ai o se atunu o lo teleso na tamau ainga le ai lava o ata va ai o le tulanga mativa ma le mativa o lo iai lo tatu atunu le mau tu fo il fanga palota nau ta ingo nai fai pule e tau fia au lape le tula fono i fatosina ai wole ma fai lava le matitiva o tatou tangata ma au sulu e a isi tupe fa fata wina la palota le ale me o iai le lava e va o pu fai o malo afio ngai famsino o le ala le lo mato mau tu ioe ua mativa Samoa i lona tamau ainga ma ua mativa Samoa i le vafe aloa faftai malo faftai taile te tai o le tulanglango mo le fusanga ia maise o le finangalo falia o le avanoa mo le tute lo tutu tai ia wala tapenanga nefias ia e fatalo fat foile nei au televou e lo sunga fungal port kalambe o fio laulaua famsino ya tapua inga Samoa ya taina nele sanga inga malau televou malosi mai SALEILUA falealili so fa man malo ye sikeriso fatalo fa mawalo fatwele au televou mai MULINUU tama matene ole
malai te faul tu ngā tangi le atunu. Ia, e whailo atu lo ni tangata, whaftai e sera. Ia malamatu au waa, tamaitai a palimata talavini. Ia male tamaitai a awha tala le lei. Me meile autu, Paul mta upu filfilio ne fiafi. Wa motiva e Samoa. Wa motiva e Samoa. Matua matou whailoa le te ena o se tali i oe i lea mta upu po le autu. Ai pau asi vala lea matou te tau mawhai e fisosoani. Masa ili ai se fisosoani. O ai tonu ale tangata le whaasino e le upu motiva. Pea ona silofia. Ele tasi ele lua. Ai ano a i folinga. O le upu leo le motiva. O le popo le ngala le utalawau a MULINUU. Ne ia a fia atu ai matangata. Ele te tau ona iai le larolangi leo le motiva. Po le motiva mo. Ai whaafitai le Universal Council. A malo au whaatasi na umia i Kevina. E le tausanga e tasihiva whaavadu. Ina ua whaatua atua nai atu. Le tau alona lua le larolangi. Sa matua olo palaina i le tamau ainga. Ma afianga o le soifua o tangata. Waia aina ina ia tau o tangata. Ma wa afia i ola tau ola. I nei taua. Ma nei sawanga. Nā lia e aise me ta upu. E ta ua i lewa i tau. O le ia tau o tangata. Le ia tau o tangata ua le lavatia. Ma ua le toe au sia le malosi. O mana onga masani o le olanga. Le ia tau o tangata e tau ai ona ai. Le ia tau o tangata e tau ai ona inu. O le ia tau o tangata e tau ai ona ola fia. Pei foi o isi tangata. Po o motiva e Samoa. O motiva e Samoa. O te tali e le ai. E leo le tafao. Fai mai o motiva Samoa. Mai o fia ai. E leo le vai le lau fang malu. Fai mai o motiva Samoa. Po le moe te iane i peu sa tamiti ea. Po sa tamoe vavale. Ina fai mai leo o motiva Samoa. Uso e le ai. E leo o motiva Samoa. Sila i ta whaala o le maketi. Whau masoloi fua o whātoanga. Whau masoloi o le sami. Manuia ati nae o ainga. O manuia fo i ati nae o ainga lafa. Ai alef so soani. Ele ati nae inga o le malo Samoa. Lea fo i wa whailoa mai. Lea na watau o le malo fau. Ave le wha mua i lo tofi. Ave le wha mua e toi ngalua ina i ele. Whai ma fisoswani ia te oi. Awa. O i tātou. Tama mataina o le ele. O tātou o tausi mea le atua. O tātou e tātou te whaongaina mea lofa te tau a le atua. Lele wa whailoa mai so swani mo pisinisi. O whatupula ia le tamau ainga o Samoa. Whaitau miliona ma miliona le anga le lei mai o maloi fafo. Ma le alo lofa mai o tātou ainga. Ma o tātou tangata o roa mau fafo. Awa tali le ele. Tali le sami. Tali le tamau ainga. A lele wa manuia. Ainga manuia le malo. Manuia tangata whainga ruenga le malo. Ai wa motiva i sea leola ni. Tele leola whalangolango. Mona ia uso. O i tātou o tausi mea. Tele le oa, le meli. Ma le suau o tafe o tātou tofi. Ai o tātou tangata o leola whalangolango ma leola fifi le mu. Lele ua tufi tau whawe saina.
Lele ua whaatau sainga. Ai sina manuia, mas fia sina manuia pupu tātou te fia. A whaila ua nofo sala, ma ua ngā oi tupulanga talavou, ono le matatiwa. Tu la fono whaarif kito, sa anu whaatau whanua. Ne ola whaalolo, tupulanga talavou, ma le whanau le romana. Whaimele salamu e SALEILUA vātu. Lulu maloi mata. Lulu maloi mata. Ona e sele lea maloi mata ma le fia. O mai alu teimi. Stay tu le maile. Sui o le. Ona lua, le tulanglango, tau tuana le tātou teimi. Ta sile vaenga o loilungo le tātou pepa. Ina e tau sia pea whamole mole. Tula ia tu le ava ma le whaalo alo e whaeleo ina. Le matua mato langolongo ino le autu. Ua mativa Samoa. Ai o te lei lalua. E mua na o tali atu i le sunga le taitai. E whawhiwhea na e whai mai e ngalue ina le ele. Na o le samiolo e whaasanga ia su umu. O le isi lea vaenga e pea na tā ua le matua taitai. Ua mativa le vaa fiso o tai po le vaa whealuai. MULINUU. Se e fisiliane po a mai le vao mātua mawhanau. Talo whai. Ua masofa le wha. Le ngā luenga sa whai mai i asu o mawai e mātua. Le la unga i le ao ma le pō. Le mapu le taulongolongo. O aina whai a oi. O ai lo whaola. Wānei. Ua le tai maua. Awa ua le maua le tina i le whali. Le maua mai fwoi ta mai le ainga. O le mafuanga le ua le ai eini mafutanga. Mafutanga po ni li o whale ainga. Ma le ai ni mafutanga whale anganga. O le afuanga le o le tupu. Le tutupu whawhita auli. I le whawhenga iai o le tamama lana whanau teini. E le te tau whailo atu. A wao le lava o whawhangongo tangi au. Whawhangongo tangi au. Whasala launga ele ea, matala tustusia inu si pepa. Wa matua ai whatawa soina mata whale anganga o le tama. Ai whai amionga whate e volo, i lato whanau tene se tulou. Se tasi o pine whamau, na ngia i tala fau le TV tasi i raso fito Februari, i le tau sanga i lua afe lua se fulu. Le whale pui e o se tama mo le lua se fulu tau sanga. Ono ni amionga le tala whengai. Ai sili ai, ona inosia le sila whanga ale ali. Ai ale vao whanau, i le tama malona tua whine, le tama fwoi malona uso i tutono o ainga. Ua tele ina whamasino ai, le vao whanau, sa ili le pule o whanua, sa ili le pule o ainga. Ua le ai se whaafiso ai, o la ngona mamanatu. Ua whao lima le whanau tama i lato tua whaafine. E oi le auso o whemisai, ma oi lava ina whao lima, ma oi nisi tūlanga. Lea lava na oi le whanau le ulua i tangata. Na whamalingi nai e kaino le totoro na uso a pelu. E peo na iai le kene se wha alo na whai upe vadu. MULINUU. O te tau whae te whae atu leanga ele aini tau whale e whae e whono matai. Ai o le wāle matai mano na ainga. Wa tele le whaamisino ai o le matai mano na ainga. O na o le pule ma le maalose o le matai. Ai ua ngalo ai le wāwhelo ai e whaaso ai mano na ainga. Mo se nofo le lei, ma se nofo file e mu. O tele ainga watu ua o latu whanua ma whale o na o le pule le matai. Wa lava le nā tātou te iloa ai. Ua matua i mativa le wāwhelo ai, ma le wāwhiso o tai, o le matai mano na ainga. Se tanga i ane MULINUU. Se i whaisa o fua le wāwhenga i ero whaiwhi au, ma le e kālesia. O le unwa i whailo inga, na osi le whenga inga, ina ia whemausa li pēa le ola whitausiai, ma le whiwhaasoa i le wā o le whaiwhi au ma le e kālesia. Ai wāni. Ua le toe nā tia me o tutupu i nei o naso. Tele whawhenga inga, tele whaiwhi au, ua tutulu o na o le mamafa upu malafonga.
ala va fo ile fai au ma le kalesia se tulo wala ilo ai le fai au ona tapui tapusa o le va fenga ai malo ma fa na wala kalesia wa ma fo no wa vai le ola so tai ma le va fe lo loi ona tuana ia filfilia na fai au ma le kalesia o le tua foi na ia fa atu mina atamu ni ia no fa atu anga ma tausi le fofuanga o le ale mena tupu wale ai se ma fi so ta yo fa fine ma tam na ma fu ai ona soli le tula fono le tua o le afuanga le na o le lua i nga sala la lang ona wale ai se ma fi so ta yo le lua tangata ma le tua o le afuanga le o le ala le na o le tu mau i pe o le matu mau ua mativa Samoa ile va felo ai pang o lo tato mativa ile va felo ai ma le va fi so tai ala fitalenga ia sua le ia fio le lang ia tatou felo fani ai panga lea wa felo fani le va ainga fai tangata ai o lo tatou matitiva pe le fai nganga le ala fa lo tele na tole matu sui mulu fa tai malo fa tai mole for sanga suilo na lua me sani lua na toe popo atu tu tawau tuana le ngana fa winga lua ia mai tatou ta alo le polo e manu ia ilo tatou famo e moere fiafi ia o le suilo na lua le tatou tu te ma le nganga fa lalo ia e pasalo patu le Komiti fa bele tu o le au laolao fa bele e au ai moa ia o tu keta le atu le tuangane lea sa fa bele na taua mai ia vanoa fa vai taimi ai se a mea o le asu e avanoa ai avanoa whawai taimi ai o lo tele avanoa i tutono tatou atunu e ala i le tele o lau ele tu fua e ao na manui ai Samoa whataitainga e ai isi a inga o lo manuia ona o le ngalua i le whatoanga po lau ele ai se a ona o langa lue ma le whamaoni e ala o na mativa ona o le aunga tae ngalua i le whatoanga e ala mai ai manuia e whatu mawina pēla ma tautite e lea mata upu e leo mativa Samoa manatu o lo manatu e leo mativa Samoa le tu whale tala lei manga mua o lo tupu pēla ti na e ngaluenga le ka le sia le tu whale tino ioi ua tele malu tapuai ma ota o le ngaluenga ua fausiaina le tele o nu o Samoa manga lona lua o lo si lunga whainga taulanga le ka le sia ma le taulu siaina o le whainga luenga se e maniti lava o titino pe a whalongo atu o te tua ia fo i le lotu ua mativa ai le atunu nei ngalo ia te o tou o le atua lea e whawai ai Samoa e ia manuia ia tātou te sapi ai nei ua o manatua ai le tala le isi tustala o Nikolai Berdiev i lana tusi poverty and faith o lo whamawina le tasiva fitu ua whapea my bread is a material problem my bread for my neighbor is a spiritual problem Fai mai Nicholas, o lau whalawa na e tingai nai, o lau le na whai talia e pule ai lava oi. A o lau whalawa mo lotua oi, e pule ai lava lotua oi, o lona winga. E pule lava le tangata i lana ia foai. Pe tele, pe titi, ai o lo foai ma le loto malie. A wawhai mai le upu, whama wina le tus, a wawhai mai le upu le tusi, e lo whama wina i le ngaluenga, e lua se fulu fai pe tolu se fumalima e sili le manuia o le na te foai i lo le na te talia e leo ni fai longa ea ia o manuia fale tala lei i oe e leo mativa Samoa le tu fale tala lei whamawina le taulanga tala lei o le pulenga api e sifu lua afe lua sfulu i le lua afe lua sfutas lua afe lua sfulu valu sfulu afe tolu se laulua iva tausanga nei, valu afe, valu se lau wha tolu. E ui le telo o tangat, o
Tele o whaalavelave ai o lo whatupu la ia pea le fōa i o tangata. O le whamanatu mo i tātou. E lea o le finangalo o le atua, e taua anaulo maalos. Ai o lo sa ili mai le atua i lana mea alofa, le nai a te oi. Po le asa o tali atu, o le ale na mea alofa. O lo soifua, ma lo wola. Ai whape whea na whai. Whamawina i le mātai o iwa whai pas fun matolu. O te loto i le alofa, ai le o le taulanga. Usoi, o le ala le nae whawai pēr whalisa. O whale o ngaluenga tapuai. Whai taulanga e tupu pēr. E manu ia ai, tai ma au auna. Uola mata au ai tupulanga. Ma mau ai mala, ma wha mai le atunu. Ua whealafani ai a inga matangata uma. Ua lena o le whalawa, a o lo uola, ma fua o le alofa. Ua e tali atua i le alofa, mai le atua ia. Ua leo se launga. E wana o lo fisosoni atu. Se iso ia le tua, ia so le lotu le anga i leo le kale sia mo oe maa. Au le atua e ala ia Yesu. O oe mau, ia tatou sao le whabau, i lona maliu ma lona taitu. O ia lava e ona upu ia. A wa e se e titi, mwhata wa, e ua e whai e iai, o au lava ua e whai e iai. Ona Yesu, e leo mativai Samoa. Amen. Alo, no fa taile, sulo na lua le tu te, ya tu le mai le, tu saunanga le, tu lango. Ya ona la fotofoi le tu saunanga le tu te, ya ole va tua forsanga muli atai tai o tu na lua. Ai o tele ia lulu. O te whapa ia tusi maa whine le anu whai mea neiran manatu. E whawhea tau whai mai ele o matiba sa mo i whareanga. Ai se irua tangatanga i riso e sahari tau teita. Fōringa umana tangata ua matiba i whareanga. O le mele matua iau langolango ina ile manatu. O wa moni. Ua matiba sa mo i whareanga. O le afuanga ile o la matiba i whareanga. O la mau mare tu se ke nesena no mata upo e todo. Fai upo e spuru wha. E wha ngata e spuru wipa. Lea na wha mala ia ina aire rua i tangata. Ona o le anga sala. A mata mai te tonu a inga. O le a inga. O le whalea onga mua lea a seo se tangata. E o ina aile tama mara tene i eiloa tu. Tautala. A mai se le tapu e ina o le ola whalea nganga. Ai a nei vai tau. O te o tele mano no ai a ingo leto e whaia ni sauni ngā lotu i rea fiafi. Ai o le fesili. Ai sea. Ta whao le tama. Ta whao le tina. O le ese mafutanga mwhanau e whaafo i ere whaafutai i le atua. Ta alofa ua wha ngalo le alofa o le atua. Ma ua le ai fwai se pule wha malu ali i mawhai pule. E wha malo si aiva vau. I teimi o sauni ngā lotu i a fiafi. Mauna ia na wai umatangata. I sauni ngā lotu. O aso iu. Na toa tasiri sui ala inga nofo e whani. A ware fu e ina risua vai. Ai o umane isto tele ala inga le lotu. Ai a nei vai tau. Toa tasi, toa lua sui ala inga o le lotu. Ai no nofo le toa tele le whani. O le whapo ngai fo i nea. O le tai tasi. O sauni ngā lotu a isi e kale esi e whai le asa. Ma fua isia. Oi. A whawhea na alu le whaiwhi au e la unga inu fua. Ele i eini tangata o lo lotu. Ua matua matitiba labo i le whaale nganga. Le matiba le i le whaale nganga. Ua matua sa sao whaafi ai. Le toa tele urungari. Fia no nofo whaapauri uri. E au noa ma se whaapa i eina. O le afuanga foi leo le maua le file mu te tonu a inga. Ona o le whaapa i eina. O le tama, matina. Ai le na o nuu, ma a inga o maua le matiba i le whale nganga. E o lava i pu whai o malo. Ta alofa sa moa wo ia lo ta whawai. Wo le ese tau whale nganga. Ma fua isia. Wo le whata wa ina le whawai o sa moa. I le atua. Ai wo bebesi ma fi nau i tu la whano o mea le lalangi nei. Si o tatu wa aila le whainga palota. Wasiria male ono masina. O tausa ilia se whainga malo o mautu. O whaoringa la ia se whainga malo e whaavai le atua.
Ua fasiri musa le whaunga se o le puli. O le eise ola whamangalu. O le maua le file mu. Ai fasiri siri ai. Le taria ina. Le taria ina o le fina ngalo o le atua. Le mafuanga tonu lava lea na ita i Paulo ia kartia. O kalatia. Sa o ai le nganga. Ona o tala inga Paulo. Ai peitai. O matua furi fao. Le ola whale nganga. Ona o le tele ma le malo sia tu manga. Ai mese tu la fonu. A lotu whai utaia. O fase se ina ai manatu malangun. Matai tai se ina ai. Le nganga pa ia o le atua. E mene salamo lua spul tolu. Whai upu momu. O ye o maolo leo ma moe o ia. Ele ai lava se meo te matiba ai. A al fesili. Ai se ae tupu ele fe me mea i mal matiba i le whareanga. Ona ua tale ola i fua le angai. Pe on tano mai Paulo de tusia karatia. Whai upu mata upu lima, whai upu lua. E whangata le lua todu. E au fia i le alofa ma le odi odi. File mu ma le on sai. Mata alofa manga le lei. Whama oni manga malu. Mea mi mama. E le whatura fono ina mea whapena. O le mea le matu te mau tutu ai peo. E langolango ina le manatu. Ua matiba Samoa. Ioe. Ua matiba Samoa i le whareangang. Ioe munu. A whai tu te whai mai alo matiba Samoa i le whareangang. O la utala ia te otu. Tongi se tau ma. So i fua mai manuia. No, lo fa staile. Sa unanga le sui muli o le tulangolango. Ia, le sa vatulava le tualalo. Ta alo lava i le tato o tu, ma le famo mo le fiafile nei. Ia, tono foi o le ale a whainai le whingalo o sui mamalu. Ia, o le lava tato te lungo o ta longa tu pulanga. Ia, ai, tu lai mai le sui muli o le tu te. Ia, wal tato famo mo le fiaf. E mo lava ona tali atu le manatu sa whaleo ina le uso le tulanglango. Papia mai lea o masofa wa whea loa i o mātua ma whanau. Ona o le matiba o Samoa i le itu lea whale anganga. O la mātou lava i a moli mau. E le o matiba Samoa i le itu. O le mafua anga alai ona masofa le wa whea loa i o mātua ma whanau. Ona o te se o le whamua mua mātua. O la atou ia matutu e whai baba ai atua ia whanau witi. O e tataua ia i lato o na whaamua mua le ainga tu nisi tuina naunga whaetino ai o mai le whale mafuta ma whanau alve ia popo a inga le lei ina ia lato i loa le ala tonu e tataua na whiolai ai leo le pinko le te leo po na ai o le manatu lo na lua e whaamautu ina ai lo mato te te i le autu whaita wina e whapea e leo matiba Samoa pe ata tova ai tu o onga. E le o matiba Samoa pe ata tova ai I tu o onga. Ua wha ngongo tangi au pea le ma whau ngai wha pea. Ua matiba Samoa ona o le tangwata o a onga. Tangwata o wale whe mala ngai mai ai, wha nau mai a inga a ngai a onga. Tangwata fo le whatu pe ino mea onga al wha nau. O le ala leo wale a onga I fo nisi o wha nau. Ai watele nei tau sanga. O whaamama a venga le malo. E tusa le maltutongi ino pilia o ngā whanau le tunu. E whaonga ele Samoa School Fees Grant Scheme. Lea sa matalia mai le tausanga lua fast food. Ua whai nei tūlanga ma whasosoani tele i ainga. A wao lea wa avese ina ai le tasi tupe alu tele mo I lato. O lo whama wina lea I le ripoti whatausanga. A le matanga luenga o a onga mta alonga manga nu. I le tausanga lua afe was food. O lo whau mawina foi ina whapea mai. O nei vai tau, ua tofu I tū malo umo Samoa ma onga tūlanga lua, ma onga a mata foi. O lea ua whai ngoa fiei alo whi malanga I ngā mō whanau, ma tupe wha aduai. I tūlanga foi o mea ai, po vai ai ngā mō whanau I taimi o a onga. E tangi sa fui mea ai tunga tā me le whale o lua. E ono mawai, e le ono mawai le malus. Alo tele le esi, ma isi fuala au aina. I o tātou tua whale e mawhai ona tāpe nai se mea ai tala whea ngai mo le soifua malolo ino whanau. Mo le a onga. O le isi maue lango ai le manatu au tū lea. O le numera o alo ma whanau o Samoa. Ua whauina mai a onga mawalulunga, ma tikeri mawalulunga.
E mawhai ona whao ngā lola toto mai, e whisosoani ai le atina e ina o Samoa, e mawhai foi ona whao ngā e ta ili ina ai, ia ni ngā luenga e totongi le lei, e whisosoani ai le atina e ina, o la tau a inga, ma le sosoani le il whamali e ina o la tau mana o ngā whaatino. E le ngā tei lea, oi, a le whesili la, o awa no tutusa uma whanau o Samoa i le o langa o awina. I oi, o lo iaita i ala mo matanga luenga o aonga, e Payol Education Act 2009, ma le Inclusive Education Policy 2014, ma isi, o lo whata ua ai lewa no tutusa o tamaiti, e au tau ina ai i so o se tasi o le tolu se lau tolu sfulu ma le fitu o aonga i Samoa. E whapena fo e universite, ma isi kolisi peo kolisi o matata ese, ma kolisi whawhaife au. E mawhai lawa ona fili la o ngā sao, e tala whea ngai mata leni o lo ialo mawhana o Samoa. O lo iai foia o ngā moe o iai, mana o ngā whapito le tino. Le e tatou te sila fia uma ia le loto tau mwhai, a o ngā fia malamalama, ia manisia o ngā moe la tau e ia mana o ngā whapito le tino. O lo iai foia manoa whaskola sipi, e mawhai ona fisosoani whatu pe ino o awa onga le ngata i atunu mau, e whapena foi tonu o tātou atunu. A whaila wa manuia, nisi o whanau a e mawalulunga whapena foi nisi o ainga, i lea whamama avenga. Ai se awa le ngā whatia ai lawa e nisi. O le tali whaingo fie, e le o iai le loto. O le se o le whamua mua, ma e le whaunga ina tatawa wanoa tāua uma, nei sa o whailoa ina atu. O le tau langi peo le mativa, whamai e mativa whaetino, mativa whaleanganga, ai le ai ni ngā luenga. Le ai se ngā luenga e whaia. E le ngā tomatu a o whanau foi, le whai mai le lau salamo, o whanau o le tofi le mai le atua, o le whana i lima o le toa, e whae a ina le mativa o lo tau langi pea, pea a o au ina le leia tātou whanau, a le leile o la o au ina, e tele le o whal mawhau, ma le whale anganga e maua, o le ola whinau, sa ili, ngā lue, whaasoa le leima fuafua tatau, o ala i e mawhai o na tātou, alo ese mai ai whawhitau, ni le tau langi so e tātou, whai mai o le mativa, whai mo le apinoa. Pano whawhtai. Ia, sa masa patpati mo whinangaro whaalia. Tupulanga te lavou, e a ao oli mai, ia sunga i teitai o tuna lua, ia mo wholosanga whaiu, ia wālawa le nei a fiafi ma le tātou whamoe moe. Ia, tātou le tūnau lango, lau tō wholosanga, lau te lenga, ia o le tātou wakarame ne fiafi. Whaftai atu mo le mato o wanoa whaau. O le one government grant, tā uol whamnatu, so soania malo ia onga, totoni ai anga o pili. A laisa sao tua, totongi le stala, totongi PTA, o le sawa lu ia, le misi vai aso. Le ala leo le mativo o tangata, matau le avea ai whanau ia onga. A wae lo so soania tu pele malo, a lo ese lama mea komiti a onga matu o lo faitua. Mana ia le whaalongolongo le wholesanga le taitai. Ala i loa e tau fofo le whawhitau le mativa i leo le aunga nan tatou mai ai. A o le aunga o aute, pe tau te lango pe te te le tūlanga le mativa. A fio ngai whamsino. Le nāu a wholosi ato mātou manatu. A toa ai ma whamau ngai, whamau ni ai. Lo mātou mau tutu, i oe ua mativa Samoa. Ivas fulpasene, tangata o lo long nupi wha. Silia ma le ivas fulpasene, tina matamaitai. Ua afia i sa wanga matanga, ma moli mawina sa wanga. No ta ivas fulpasene ale vat, no wingo lesi sa fulpasene. Ma paunga tangata i le la vea i mei o le mativa. A o afia nga ia, o le tamao a inga ua wha ma ite ai wha fitauli. Ma sulu ai o tātou tangata e tau sa ili se fafo. Ina ia tali alo tātou mativa Samoa. Tele mana noa i whawhitauli wali ai. Ma whamau i suenga. Le tūlanga pangatia o loo iai leo langa mativa o nai o tātou tangata. A wāua e mativa lava i le wawhia wai.
le va fe aloa I ma le va fe sotai manai o tātou tangata ma ua le maua isi alofa ia te oe te alofa ai lo uso ai whatau nuu winga matanga e le fia ai lo tātou whaola ai fia so taimi o whaalu e te mafuta ai le li pēna o le tawhini sau noa I mea o le laulangi nei o le whamanatu le mo tātou awa le to e vaaya ni fua o le anganga I o tātou tangata ua whaasili musa e matamata I telefoni ma sosi mea o le nei laulangi awa le lava se taimi e whaavanoa se I mafuta ma whawhetai le alofa o le li ila na tausinga ia te tātou ia so uma o le ala lea mātou te tutu ai ma lo mātou mauti noa e tu ina atu la mātou mau I oe ua mativa Samoa le tamau ainga ua mativa I le vafe alo ai ua mativa I le whale anganga ma le whale o lava whawhetai ma lo whawhetai tai le te tai o le tulongolango ia le tu te o maia le au te lenga o tau whinangalo le fias le mua SALEILUA o ngā ruenga whawai taimi o le whaongaina o tāleni ma ngā wha o le mana o maini visila o Australia Amerika laulangi atoa I Samoa lunga winga tangata tāua o lo whaonga tāleni ma ngā wha mai le tua le mana o mia mai leo mativa I se mea whaonga mawhau le lei mai le tua lua nupi wha o lau oe lava tupe lai te ngā rue whawai taimi a wā le manuia ma le atina e ina o Samoa o lau wā oe mea tō tino mai tele o ngā rue ina ia manuia ina usila po Amerika le tena rue a mo manuia oe o lau ainga mo lau atunu paua lau whamanatu SALEILUA tātou o le whanau o le sātou e o ngā tutonu mea umai a keliso le keliso lea le no osi whea ngainga maa pole amo osi whea ngainga mai SALEILUA le fwe whawaela tunu o Samoa fai oe mo nuu fai au mo tau tua le tua leo manuia fau mo soloi pea no fai atu tau mo fai atu na mātou mau I le o mativa Samoa nanga o le tua o susia matamau ainga e tu mau pea lo mātou te te I le o mativa Samoa tonu lava tele se fe au mai le nefi ngonga mo tātou tu pulanga talavou e le whaanga ina te tau o le malosi ma mea alofa e le leilo mativa I le anganga le tala noa ele evangelia o mātaio launga whaamu ia Yesu ua e whaia senga luenga alofa I lau ainga manisi e whaia Yesu mau tayala whai mo oe le tofi o le nu o le whaia ina ai aua nei e mativa whaale anganga awa le eise loto e whaia eise mea le lei ma le au ngā a whai o tupu ia te oe tu se Filipi aua nei popole o tau se me tasi ai e whaia mea umai le tua talo whaatonga ma le whaafetai ia whaamalo I whasenga whaamsino lau sunga taitai o Pol Kalame a pia fo tapo inga Samoa ia whaamangalo mai fo I se leo o pau papa se whaafonga I le nā fo I tu o tātou whinaunga whaafetai ia manuia ne nei a whiafi a la whai ua tūru matou tausanga la whai ua tūru matou maulea ia e lango tele aire matou whinaunga ne nei le salamo I se lau matolu whai pu mua ma le lua I ia lo wanga ngai ia e whamanu atu I le ali mea mo fo I tonu ia tia ia e whamanu atu sofa ia lo wanga ngai ia e whamanu atu I le ali nei ngalo se me tasi o ana mea lofa paftai Hello, ya, mai se parpati. Patele le wa tutai tanga le sao sa tun mofono. E le fa so ma tango fia tu pulanga telavou. Au vatu au mai. A o mata no nofo lau tapo inga Samoa. I le nei au tu o mativa Samoa. E le fa ingo fia le au tu o le finaunga. Ai a fua ma fai lau whaamasinonga. E tu sai ma fina ngalo o tupulanga te lavau. Natu lan lea, ia o le a la fuatu i le lau whaamasino. O le a sao noa ma tu lei le nia fiafi. E ta pena o tau,
ia wale si tamilo sanga ile lumana le nganga le ma fa moe ia la fatu lo to lo fa sino malang fa lalo Kaftai tele lava mol ne fiafi mol to silafia na fautuaina matou te fautu atu tu sai male utala matou te fautu atu foi inisi au wala e mawhai ona whaaleleia ia le nei lava tausinionga o debates po whilawhilawhua inga o le mānaia i o lauleta ua le sui po o le autalavu e se le mānaia o manatu a o lau poster lea o tele into o le pulela o tau le mawhai body language o tele into o na pele ai mai mau pe ana fa pele le tu mai ona mawhai lea ona free alle movements o au ai esel mana yo o fina ngalo ma sources na mai el suilea a vai wale tu ta pena mai molesi round ya exercise le fa força o ilo wa e fit te tu mai tu al pulela I'm sure it's a little no lautana na pe amai atu le pe personal attack pe yana sau no atwai ia e tang o le mana ia yo le e tang na attack uma mai le sau no ngalisi attack atu le team ai le ai se meta o se personal attack le utala ai would attacking el tangata fa mole e le mana ia foi fa fonga Faamisionare muli mai te au o le tato rebuttal mole mana ia le la sau no le si au ai fa fonga le oi po le ani tu e te langona ia foi le tu le na le ta pena mai ai attack kai le vainga na rebuttal le na ia e attack tu lava ile mata upulai na sau no mai na sui ia le sime a sau no o si tai mo tau oi tu male a wala si manatu tu lo pe walo wa tau o se tu el pi onga wo ai mana ia mai manatu tatu tai mai to no le mole ala ia pengo fi foi ona foi tatu ai man wi ala SALEILUA pala lili papele pa casa mai MULINUU ia good luck for the next round. Sei fai atu stala na tawalunga tu le sunga le rifeau. Ya, ale membo mua fa taitele le sunga le fali. Mo le fia fi fa foi nga tatu talonga ma. Kina unga tatu awelua. Ya, fa malo foi fa taitele tatu au talawelua SALEILUA ma MULINUU. Fa taitele au to sunga tatai, lu sunga tatai. Fa pe foi fai la unga taitas. Sa mori maya au tau manatu e fina wai lau tau ina ia tau malo le Faamisionare lias ya o leo sau no atu stasi Faamisionare ilona foi fina ngalo a na se manatu e papiatu fina ngalo foi o Faamisionare faftai presentation skills o tau leo sa mori ai fe au o ngai oinga actions the eye contact, facial expressions, o vaenga umaia e molia i lau launga. Whaftai mo le flow o tō manatu, manino le lei, the clarity of points. O le whautuanga, la tautupu tele le mele o le whaitau o mini scripts. Whina mai tauina pēr inisi o talabo, ya. E tau tisilafia le tau whaiatu. O le debates la vaia, o le face-to-face contest. E whasoa manatu e launga manatu e momoli e o fōlinga ma launga mautanga. E tau whaititia le mele o le punou lunga le pule laa, ma whaitau mea tātou mini scripts. Whaftai mo facts mo tuina mai, lango ai au tō manatu, whaftai fo i nei tanga wenga tātou malo ke nupi whāni. Whai ana matala mai nei ka mau mei kapua. Sila i Faamisionare. Mamato mata iai. O le mativa
mai tauina le ano au tau finagalo sa momoli mai ai le mativa le soifuaga mea ai tupe tamau aiga o le soifuaga ma le tau le soifuaga o loo iai mativa i le mafealoaʻi mativa le soifua faalega faafetaitele lava mo outou manatu nei aso malo le tapena tausia ia lesi laasaga o so mai ai mo le agaʻi atu lumanaʻi faafetai faafetai ia vanoa ke naua awatunu sosani sungai li Faamisino ai awa ia pe wole maua tonu mai tātou ni manatu autu nā mata mai lava i Olive e sau whamai ua mativa Samoa i leo manatu autu sao na o le manatu autu o mativa Samoa o le fisit awa ana sao le manatu autu ia e le sau fufoi tala lote so sa awhaftai tu sau alu watu whamai ua mativa Samoa no so sa ana tali le fisit o mativa Samoa e le o fuale te hautu ina tele le mele o le personal attack o mele whawhino le attack le issue e awole attack o le tangata ia mole anga inu mawa e to ieli sia mano e to e moma ia mawa aile i lau tala wau lena amai lato pepa na le lua pepa ia e tonu mato ia le wau to e whaian mesa o whaian mea son tane o lo ufalo i o le pepa amulpolo ia whamna tope tau whamawha mera mai ia tato whamomoa ia e tonu mato whamulmoli e le to lua ia whanga wharori e mani e telele a inga yuma muli tato tau wanga Pai se patpati mo le sao Faamisino. O leo wa tau toi panga ti o le tau ti anga i sao noanga Faamisino. Wa mailo la tu ato pona pona e ta pena i o tau mo le sita musanga. O leo tala voula ya ta mamai la tu te whao ngā ma le te tau. Le ti mai lewa o mai. A wale a ngā i luma, wa yeili sau tau ta longa o loro manai nei. Ai, whamawina fo i langang whaftai. Whaftai atu i lau whainga lunga tofia le tua, sungai whawhengainga, ia meisa o pule au telavou, o mātua, i lau tau lango lango. Whama ite, ia matai whanau matupulanga, ina ia manuia le nei whamoe moe. Ia waile manuia i seis, manuia i lava au tau, ia au tau sa i linga, ia awaina manatu ia ole a mai moa le lalolangi i lou au le lei ma lou la le lei ia e tu la e fai masuia lau au talavou fa mai upo le tala le tuspa ia o aina manatu e fai o e mamasiofo o na oaso wha penei aia ta ua le nao lau tau wha moe moe aia o le tau walunga ia ma le tu wha tasinga o tongi a fionga i wha masino whaftai atu lau lau wha masino ma lo le to wha le au wha fonga maua le tunu ia wa mai lau tō whātō whāla inga. I tūlanga lango e whakasā SALEILUA. Tō whātasinga o tonga lau lau Faamisino, whāsa lau lua se fulumale lima. Whāsa lau lua se fulumale lima. I tū te te e whakasā i MULINUU, tō whātasinga o tongi, whāsa lau whās fulumale lua. Whāsa lau fase fulumale lua e le ole mutanga le ole tatou whangai moe ia ile se tatou tamisanga le lumanai ta pena le le iai ma whamata le iai lau tau ia awal whamoe moe pe ona fuafuaina Samoa ai o le sao le nao tupulanga pe lava o na vatu le na vatau le tatou televise e le ole manu malo e ta ua a le fai o le sao tupulanga televou i mata upu whapenei le awe whaafonga le sosia ma le tamau a inga. O le latou whaasoa, whai le nama vi inga o le tua. Whaaftai atu le tātou langolongo sua le tautua le sap, ma le telo pisinisi. Whaaftai atu sa moi lau tāpo inga malau mai moanga. Tātou toi whila i nā vai aso. Molte minei, tō whasoifua.